Nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo rau nej na. Yog mas, hnub no ib ke los mus na, tseem yuav los mus tos ib tug noob nyob pem Pham pem os. Hnub no caij tsheb ke los mus, cov phooj cov ywg nej leej twg nyob rau hauv no los caum caum peb thiab na. Peb pab pawg no yog pab pawg uas yeej kauj ruam deb yom. Thiab leej twg xav tias los ua no los kuj los tau thiab. Ib pliag mus txog pem muaj dab tsi zoo zoo nkauj kuv mam li thaij tso rau nej saib na. Tsaus ntuj thiab yom. Kuv los deb los heev li os tus phooj ywg. Kuv los puag nram av tag kis los tias tab sis yog yus lub hom phiaj lawm yus yuav tsum kom txog yom. Yog leej twg los pom peb los caum caum peb na. Koj puas muaj lus dab tsi hais rau lawv los? Tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis yog tias nej leej twg los pom peb ces los caum caum peb na, peb tseem tsis tau txawj ua movie los yog tias peb tsis tau txawj pais muag tshuaj yom ces nej leej twg txawj no los ho los qhia rau peb thiab kom peb thiaj li txawj xyaum, peb thiaj li txawj ua thiab thiaj li txawj pab nas rau peb lub neej yom. Yog li peb es yeej tsis tau ua dua ib yam dab tsi li, nyob hais txog kev ua lag luam los peb tsis tau ua dua, peb tsis tau paub no ces peb tsis tau muaj siab qhov uas nej paub paub no nej ho qhia peb kom peb thiaj li mab cai, peb thiaj li muaj siab peb thiaj ua tau yom. Yog lawm na, ok, ntseeg heev li lawm. Kuv ntseeg tau tias tus noob xaum no nws nrog kuv nyob ib ntus pem xwb ces nws tsis yog tus no li lawm os, nws hloov lawm deb lawm na, ces rau nej paub li no yom. Ces nej caum caum peb thiab os na, tsis muaj dab tsi kuv mam thaij tso rau nej saib dua los. Nyob zoo na, los txog ntawm khu ko lawm. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hais puas luj yuav pais rau pem xeev Khuam pem nrog Khov Thiam nws muaj nws cov khoom li nws cov txuaj na yom. Yog na, nej npaj siab saib na, ib chim wb mus txog pem muaj li cas wb mam thaij tso nej saib dua los. Lawv maj maj thiab tsam lub sij hawm tsis tos lawm thiab yom. Ib tug tub yuav sawv pais nyob hauv nroog tsis yog dog dig li na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ib tug tub ua dag ua zog yuav sawv mus ua ib tug qhov qab online los yog ib tug tub ua lag ua luam tsis yog ib qho yooj yim li na. Ib chim wb txog pem li cas wb mam thaij tso nej saib dua los. Nyob zoo na, peb leeg lawm los txog ntawm tus kwv ntawm no lawm na. Nws yog ib tug uas zoo nraug thiab nws tseem muaj lub siab dawb siab zoo thiab yom. Qhia rau nej tias nws yuav lub kaus mom no rau kuv, nws yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab yom. Ib chim peb mus txog pem qhov chaw nyob no ces mam li tsom rau nej saib na. Neb puas muaj dab tsi hais rau lawv los? Tseem tsis tau muaj. Txhob txaj muag na, hais lus rau lawv. Tsis muaj li cas. Ib chim ces mam li thaij, pom li cas mam thaij rau nej saib os.